Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak kik leuleu ngei le maw. Tuni in ah a manpha mahmah thu um mi hong suah khit ciangin ah ama i nuntak ziate testimony a gen kikna Erlai i thugennate ngaisuk khawm dih ngei le maw. Thupi in ah manpha mahmah ahih manin ah a tawp dong nang etsak aw le maw. Kei pen a sinpha mahmah khat le a gen hak mahmah khat, a kamsia mahmah khat in ah ka piangkhia hi. In ah ka sin zong pha in ah ka sawm loh khat peuh pen a mawk hi het lo. Ka sawm khat, ka ngaihsutsa khat pen a tawp dong in ah a sem mi ka hi a. Tua bangmah in ah sinpha in ah mi kamsia ka hi a. Ka lunggimnate tam mahmah in ah hih leitung nuntaknate ka lungsim tawh a kituak lo na tampi tak omin ka lungkham mahmah in ah kei tawk in ah gim kisa mahmah hi. Tua bangin ah ka thuak laitakin ka nu kiangah zong ka haksatnate ka ko ngam kei a, ka gen ngam kei hi. Hun khat ciangin ah ka nu kiangah damtakin ah gen ding hing ci-in ah thu pawlkhat zong ka nusiat, kuama kiangah ka gen vet loh om hi. In ah ka lungsim pen khauh ka cihsa mah bangin ah na ka gel dan a tangtun loh teh ka heh suakin na zong ka sep thadah in ah nuak cih dan pen a limzat mahmah ka hi hi. Tua bangmah in ah ka nu ahi a, a kuakua ahi zongin ah ka hoihsak dan, kei i muh dan in ah a gamtat loh uh tak ciang ka heh suak in ah ahi lo lam in ah phengtat gawp thei hi. Tua le tua bangin ah hun ka zat toh laitakin ka nu a sawt lo in ah ong dam lo in ah zato tung hi. Tua panin ah paupih theih loh, hopih theih loin a sawtna ciangin ah ong nusia hi. Tua panin aw, ka nu dam lai in ah na na gen leng hoih dih ven. Ka nu tungah ka lungdamna ahi zongin, ka nu tungah ka koh ngam loh thu ka imsim tampi takte bang hangin ah ka nu kiang na gen lo ka hiam ci-in ah kei le kei kimawhsak leuleu in ah lunggim singim takin ka om a, a sawtna ciangin ah ka lungkham luatna, ka lunggim luatna hong kibehlap toto, hong kibehlap toto ahih manin a tawptawp ah bang a tu ka hiam cih leh zatui, zu, ahi zongin ah drugs a tuamtuamte zangto in ah tua bangin ah ka nungta hi. Tua le tua zatui i cihte pen khatvei zat tawh a kikhawl thei na hi peuhmah lo a, a khamte ahi zongin a tuamtuamte pen i lungnopnate pen themvei sung bek na hi in ah tua pen hong kam zel in ah tuate i lunggim zel ahih manin tua tak ciangin ah kisun kik, ahih kei leh dawn kik, ahih kei leh ne kik cih bangin ah ka om to hi. A sawtna ciangin ah tua zatuite zang lo in ah ka om thei kei a, tua zatuite bek mah tawh nuntak toh khop hong kul mai hi. Tua bangin ah tua zatuite zangto zangto in ah tua zatuite ka ngah theih nading ahih nak leh ci-in ah ka nuntakna ka pumpite nangawn zong tua bangin ah zang hing. Tua tak ciangin ah khuasung vengsung le kei hong it pawlkhatte in ah bang ci hiam cih leh, lawm aw, Erla aw, bangbang hi leh camp ah na lut kul ding hi, hong ci hi. Camp ah lut inla na nuntakna hong kibawl pha inla, nang le nangin na hih zawh loh pen Topan hong huh ding hi, ci-in ah hong genpih uh hi. Tua tak ciangin ah kei zong zato ah pai masa in ah zato khawngah ka va pai tak ciangin ka lamet het loh HIV natna nei mawk hi. Tua natna nei lailai ka hih manin ah ka buaina pen hong kibehlap toto in ah ka lunggimnate pen khat khit khat a beisak ding hi napi in ken khol toto, khol toto ka hih manin ah ka kholkhol ciangah pen hong kiciang toto in tam semsem in ah a sawtnate puak zawh loh zah khop in ah hong om mawk hi. Tua bangin ah kei Topan a bang a ci deuh se hiam, kei tungah gimna hong bawl pha deuh si e, natna zong ahi mi nat ngei khol lo zong ahi khong zong natna in ah ka nei ta mawkmawk a, peuhmah liang aw ei ci-in ah, tua bangin ah ka ngaihsun hi. Tua bangin ah, camp khawng ah zong koih zel uh in ah, camp panin zong tuakkhia zel in ah, a ngei mah bang to zel in ah, a sawtna ciangin ah ka nuntakna pen khuapi sungah vakvai, mite bangmah sim lo in ah, tua bangin ah ka om. Ka kingaihsut takteh kei pen, hih leitunga nungta dingin zong a kilawm het lo, mi hoih het lo, mi paktat mahmah ka hihna pen nakpi takin ah kitel ka hih manin ah, bang ngaihsun ka hiam cih leh, ni khat thau khat le, thau pistol a thau neute maw, tuate khat nei ing in ah, tua pen a tang tawh tua dan in ah mun khat ah koih khawm ing. Tua pen ka lungsim ah bang om hiam cih leh, ka nuntakna pen ning lua mahmah ta ka hih manin ah, hun khat ciangin ah nin tawpin ka nin takteh, ka ut hun takteh kei le kei ka nuntakna kila ding ci-in ah ka ngaihsutsa ahi hi. Ahi zongin ah, tua bangin ah ka nuntakna la ding hi leng, kei bel zong phamawh kisa nawn keng. Ahi hang ka pa dam lai ahih manin ah, ka pa dahzia dingte ahi zongin, mi lakah a daizia dingte ahi zongin ngaihsun in ah, ka lawm le gualte in zong, "Lawm, lawm aw," hong cih ding pen ngaihsun in ah, bangbang ahih leh ci-in ah, tua dan in ah bel kikap ziau ngam sam lo hi. Ahi hang tua dan in ah thau khat a tang thunsa in ah, kem khikhe in ah, tua dan in ah ka omna na ah ka koih a, a zaw deuh in ah lupna khan sungah cih bang dan, bizu sungah cih bang dan in ah ka koih hi. Ka nuntakna pen gen thei kei le kei kisa lua, mite bangci a, kei a bangci pha deuh ka hiam cih bekbek ka lungsim ah om in ah, camp la lut mite piangthak in ah a nuntakna uh kikhel, kei la kikhel thei mahmah lo. A bang a ci peuhmah liang ka hiam, hih dan in ah ka om pen ci-in ah kei le kei in zong ka ngaihsut tam mahmah hi. Tua le khatvei ka pa kiangah va pai leng hoih in ci-in ah, tua ka kithah ma in ah, ka pa kiang le ka lawm kei hong it mahmahte kiang va pai ding in ah, mangpha uh khakna in ah hoih takin va ho ding, ka vai ding bel gen lo ding. Tua dan in ah va pai dingin inn ka tun kik ciangin ah ka nuntakna la ding ci-in ah ka khentat hi. Tua le ka pa kiangah ka va pai a, ka pa'n zong nang na it bawl peuhmah in ah, tua dan in ah va kiho hi ung. Tua khit takteh ka lawmnu kiangah va pai leuleu in ah, va kiho hi ung. Tua ciangin ah ka lawmnu in ah gawng lang sa lua, an zong ne ngei lo na hiam, koici themtham na hiam, koici thiamthuam na hiam, lawm aw, ken hong it mahmah hi veng, hoih takin ah kibawl pha ve maw. Kei kong it zah in nong it taktak le maw, bangbang hi leh camp khat vei peuhmah va lut kik ve, hong ci in ah, ken lawm, kei bel camp panin zong a piangthak thei nam ding hi keng. Bangzah vei hiam khat camp ah ka lut khin a, a ngei mah bang veve hing. Kei pen na lawm pen a it tak lo lawm ah hong nei kha hi ci-in ah, bangbang hi leh kei bel ahi ci ding hi mai ing ci-in ah ka gen a. Ahi zongin ah ka lawmnu in ah bangbang hi leh tua na a tawpna bekbek dingin ah camp khat vei bekbek hong lut lai hamtang ve maw ci-in ah hong kho tata ahih manin ka lungsim sungah camp lut bel zong ngeina nei khin lel ka hih manin ah phamawh kei. Tua na cih tata leh na lungkim lo pipi a, ama zak lo in ah ka lawmnu i lungkim lo pipi in ah ka nuntakna la leng, lem lo ding ahih manin ah ci-in ah ka lawmnu i hong ngetna pen thupi san in ah tua hi leh, camp va lut kik ni ngei ka ci hi. Camp zong ka va lut ding ciangin ah ken pen khentatna nei heng. Ni 30 sung camp ka lut ding a, tua khit panin ah ka lawmnu i hong cihna hangin ni 30 sung camp a om ding. Tua khit panin ah ciah dingin inn ah ka nuntakna la ding ci bangin ah ka khentatsa ahi hi. Tua le tua camp sungah va lut ing a, tua camp sung ka va lut tak ciangin ah kei hong thei khat camp sunga makaite khat na na om hi. Hong muh phet in ah lamdang mahmah it cih tak hang it kineih khem zong ahi vet lo, a mit hah pan ka theih sitset. Hong it takpi, tua panin ah tua pa in ah bang ci hiam cih leh, lawm aw, Erla aw, nang a dingin ah thu hong ngetngetsak hi veng. Ken kong muh loh zaw sawt lua ci a si khin hong sa zaw hi lai hi veng. Tua ahih manin ah bangbang ahi zongin ah thu ko hong ngetsaksak hi, hong it mahmah ung, hong ci kei mawk in. Tua dan a hong cih kei ciangin ah pen, aw, kei no nong it dih uh a, kei bang hi lel ka hiam, ci-in ah kei le kei sung panin ah ngaihsutna om a, no mihoih hi a, kei misia hi a, no mihoihte in bang hangin kei misia dia thu hong ngenngen, a bang hi peuhmah mawk hiam, ci-in ah ngaihsun in ah, a bang ci-a mi hih zah in ah kei a dingin thu hong ngetsak mawk hiam cih khong ngaihsun sun in ah, tua panin ah ka nuntakna pen them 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 in ah hong kikhel in ah, itna neih theih zia ahi zongin, ki-itna, kingaihna, lawm le gual kingaihna, kihehpihna cih khong ka lungsim sungah them them in ah tua kem sung panin ah hong kituh to, hong kituh to in ah, tua ciangin ah ken zong kei hong itte it kik theih dan pian khat ngaihsun in ah, kei hong it mahmahte, hong itna lian mahmah a, kei kisihbawl mawk leng piang het het lo ding ahih manin ah, kei le kei ka ki-it kei zongin ah, kei hong itte beek ka itna in ah kisihbawl cih pen hoih het lo ding hi cih pen ngaihsutna ka nei pah lian hi. Tua tak ciangin ah amau bang ci lai hiam cih leh, lawm aw, ko kong itna pen nang thupi sa mahmah cin a, ahi zongin ko kong itna pen mihing le mihing ki-itna mai pen bangmah bangmah hi peuhmah lo hi. Eite hong it, nang le kei hong it, mawh nei khial nei a kici mi khempeuhte hong it mahmah Jesu i hong itna pen lianzaw hi ven. Amah in a mawh neite khempeuh zong itin hehpih in ah, amah pen amaute a ding mah in ah zong a nuntakna hong kikhamin hong kipia hi ven, ci-in ah hoih takin hong gen a, tua thute zong nidangin ka zakzak mah hi ve aw. Ahi zongin Pasian in ah ka lungsim tua ni in ah hong khel hi ka ci mai a. Bang hiam cih leh Jesu thu zong ka za a, Pasian thu a kigenna zong tam veipi ka za. Din ka gen khin mah bangin kem ah zong mun tampi ah a lut kawikawi khin ka hih manin Pasian thu zong tangthu thei in ah a theisuk mang hi. Ahi zongin ah tua ni a ka thuzak pen Jesu hong itna lian hi, Jesu hong itna thupi hi cihte hong gen tak ciangin ah, tua panin ah itna a thupi taktakna khansa, phawk ngiat, sin ngiat ka hih manin ah, aw, ci-in ah deih takin kingaihsun in, tua panin ah, aw, Jesu in ah Pasian ahihna le Jesu pen a biaktak ahihna pen siate hong genna le ka lawm ka gualte hong genpihna tungtawnin ah, Jesu pen ka Gumpa le ka Pasian dingin ah ka sang thei ta hi, ci-in ah ka lawmte mai zong ka gen a. Tu-in ah Jesu pen ka Gumpa le ka Pasian sang ta ka hih manin, ka Pasian i deih bangin ah ka om ding ahi hi. Kei deihdan hi nawn lo-in ah, Topa nangma deihdan ci-in ah ka nuntaknate ka zangto ta hi. Tua panin ah a lamdang mahmah thu hong piangin ah, ka lawmte zong nuam lo mahmah ahih manin, gawng lua ka hih manin ah, siavuante samin ah, siavuante hong velsak pah uh in ah, tua panin ah HIV pen tuma nei hong kici pen, tua panin, tua ka pianthak zawh kal khat panin ah, tua HIV ka neihna khempeuh zong Jesu in ah tua khempeuh hong paikhiatsak in ah damsiang sitset hi ing. Amen. Tua tak ciangin ah, tu-in ah ta nih Topan hong pia in ah, pasal hong pia in ah, ta nih ka nei a, ka hihna bangbang, kei hih theih tawktawk in ah ka omna munmun panin ah Jesu a dingin ah bang sem thei ding ka hiam? Jesu a dingin ah kei sep theih a om khak leh ci-in ah pawlpi ah siate kiangah tua bangin ah ka dong den hi. Tua ahih manin ah full time in ah Pasian nasem evangelist le pastor lai-ah ka lut loh hang, ka hihna bangkim panin ah Jesu it in ah, Jesu a dingin ah a nungta a tanu khat hi ing cih tuni-in ah a thakin hong gen nuam ing. Kong it lawm le gualte aw, kei bang leltak Pasian in ah hong thei kenteh, hong it kenteh, hong it ban kenteh, hong phawk kenteh, hong phawk ban kenteh na ci kha hiam? Tua danin ah Pasian in ci peuhmah lo hi. Pasian in ah hong it mahmah hi. Pasian in ah nang hong ngai ngaungau hi. Nang in ah tua ama hong itna thu, ama hong itna thute na thei a, ama kiang na zot ding pen tua Pasian ahi Jesu in ah nang hong ngak gige ahi hi. Jesu hong zuan ve maw? Jesu hong zuan ve maw? Tua Jesu in damna hi ve. HIV a neinu Jesu umin a om takte damna ngah hi. Amen. Jesu in a siavuante siavuanpa hi. Jesu in a damna mangpa hi a, Jesu in a lungnopna zong hi. A lungkham den mi khat in Jesu tawh kipawl takte lungnop suahtakna ngah hi. Amen. Tua mah bangin Jesu in lungnop suahtakna hi a, Jesu in a lungsim khempeuh vanzanna suahtak taktakna ahih banah, tua Jesu in vangam lut theihna hi a, tua Jesu tawn loin vangam kilut lo ding ahih manin, tua Jesu in a thupi a, Jesu in a hong it mahmah hi. Amah i zuih a, ama deih bang i gamtat leh vangam lutna lampi amah ahih manin, Jesu in a hong it mahmahnate mangngilh het lo in a, haksatna i thuak ahi zongin, gensiatna i thuak ahi zongin, natna satna, cancer a kipan natna gilo a tuamtuam i tuak kha ahi zongin, Jesu in a hong it mahmah hi. Jesu hong zuan ve maw? Jesu in hong ngak gige hi.